И ширк кӀорара Ӏаьржа буьйсина, вай кхечанхьа ма-аллара дийцира хьадисехь, кӀорара Ӏаьржа буьйсина боданехьа догӀуш долу Ӏаьржа зиндиг санна миллиш тӀедогӀуш ду. Ширк хоийла даиманна чӀогӀа миллиш тӀедогӀуш ду, тӀе а деана хьуна тӀе а леттина, доккха хила даьллачул тӀаьхье бен дукха хьолахь хаа а ца луш. Амма хиъчул тӀаьхьа тӀаьхье долуш. Хиъчул тӀаьхьа тӀаьхьа долуш. Оццул тамашийна ирча боьха хӀума ду и ширк. И ширк шерашкахь догӀу. Адаман тӀе шерашкахь догӀу, къоман тӀе бӀешерашкахь догӀу иза. Дуьххьара, масала, цхьа таг, дика таг хила йиш йолуш ву, цхьа таг хуьлу дика. Нахана везаш, лоруш, Ӏилма долуш, дика къеда хуьлу иза, я дика имам хуьлу иза. ТӀаккха бакъдерг дӀа а олуш. Иза я дӀакхалха там бу, я ша бакъдерг дӀадийцар бахьана долуш, я вен там бу, я паргӀат ваха там бу. Царна иблис догӀий, цо олу: «ХӀара виц ма велаш», – олий. ХӀокхунна барза шен кепара хилийта. ХӀунда аьлча хӀара шух тера воцуш чӀогӀа дика таг вара. Цара шен кепара барзабо цунна, дӀабоьлхуш. Цара деха а ца доьху, го а ца туьйсу, тӀавафаш а ца до. Йо, дӀа ма 10 шо долу, я 50 шо долу, 100 шо долу. Бес-бесара хуьлу иблис цу нехан амале хьош ду, маца кийчаш ду кхидӀа. Масала, кхин цхьа хан дӀаели, и иблис догӀу царна, цунна тӀехула тхов тилла, хӀара веза таг вара, хӀокхунна барза эрна арахь махо лоькхуш ма хилийта олий. ТӀаккха цара цигахь тхов тилла. Юха хан дӀаели, юха олу цо: «ХӀара дика таг вара, кхуьнга деха. ХӀокхунчухула АллахӀе деха, кху Дала дика жоп лур ду шуна, аьлча хӀара дика таг вара». И метта хьажал, и ширк догӀуш, миллаш, миллаш сих ца луш хьадеа. Амма иза Делаца накъост вар ду. Вайн даиман Къуръано хьоьхуш дерг, вайн даиманна суннато дуьйцуш дерг, хӀора пайхамаро диънарг ду, и ма де аьлла. Аьлчи, Къуръано, суннато боккха чулацам чу буьллуш, боккха беш болх бу, дуккха хьадуьйцуш ду вайна, АллахӀ воцчунна кхечуьнга ма деха. АллахӀ воцчунна кхечунна тӀе ма товжа. АллахӀ воцчунна кхечуьнца дуй ма баа. АллахӀ воцчунна кхечунна хьукум ма леладе. ДукхахӀ дерг Къуръан чохь дуьйцуш дерг и ду. И ширк ма де бохуш. ХӀора веана волу пайхамар, Ӏалайхимуссалату вассалам, и ма де бохуш баьхкина бу. Цундела вай хьалха ма-аллара, пайхамаршка а, Ӏалайхимуссалату вассалам, АллахӀна уггар гергара нах бу уьш. АллахӀна уггар дукха безаш нах бу уьш. АллахӀ Дала уггар хаьржина нах бу уьш. Амма деха мегаш дац цаьргара. Деха мегаш дац я церан асхьабашка. ТӀаккха муха хуьлу кхидӀа деха мегаш? Хьо мел дика стаг хиларха, хьо мел чӀогӀа авлияъ хиларха, хьо мел чӀогӀа устаз хиларха, хьо мел чӀогӀа веза хиларха, хьо пайхамаран дарже кхочур вац, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа хьо пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, дарже кхаьччи, хьоьга деха мегар дац. ТӀаккха кхидӀа дерг шадерриге а эрна хуьлу, эцу хӀуманах кхета веза. И хӀума довза деза, и хӀума тӀелаца деза. И стаг мел веза хиларха, мел сийлахь хиларха, АллахӀна и мел хьоме хиларха, АллахӀна и мел чӀогӀа везаш хиларха, АллахӀна и мел чӀогӀа вели хиларха, АллахӀна и мел чӀогӀа авлияъ хиларха, цуьнга деха магийна дац. Иза ша дика стаг волу дела ду и иштта. И дика стаг ву, дика Ӏамал йина цо, цундела ву и Делан вели, цундела ву и Делан гергара. Амма цуьнга деха мегаш дац. «واتخذ الله إبراهيم خليلا». Дала шен улле лерира боху ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, Къуръан чохь. Деха меги цуьнга? Ца мега дера. «Я ИбрахӀим, гӀо де ахь суна», ала меги, Ӏалайхиссалату вассалам? Ца мега дера. «Я ИбрахӀим, со хьуна тӀетевжина хьуна», ала меги? Ца мега дера. Ширк ма дуй, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха цуьнга мегаш ца хилча, Дала шен уллера лаьцна бохуш хилча, цуьнга мегаш ца хилча. Уггар массо а халкъалла а кхоьллина волу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, везвина волу. Цуьнга деха мегаш ца хилча. ТӀаккха кхидӀа верг ша верг лахара ма ву, кхечаьрга деха муххале ма ца мега. Цундела боху Дала: «ولا تدع مع الله أحدا». Шеца цхьаьллиг цхьаьнга ма кхайкхий. Цхьаболчара олу, цигахь деш тӀулгаш ду, дечигаш ю юьйцуш еш. Хьалхалера цӀуй, хьалхалера делой цара бина бу уьш буьйцуш, амма уьш хила Ӏаш бац. «ولا تدع مع الله أحدا» ма боху. Эддашан чу дийна ерг, елларг. ТӀулгаш цу чу догӀу хьуна, дечигаш цу чу йогӀу хьуна, пайхамарш цу чу богӀу хьуна, авлияаш цу чу богӀу хьуна, устазаш цу чу богӀу хьуна. Аьлчи деха мегаш ца хилар АллахӀ воцучу цхьаьнгге. «قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن». Ахь дехийла, я АллахӀ аьлла, я я Рахьман аьлла. Я муьлхха АллахӀан кхин цӀе йоккхийла: я Къуддус, я Салам, я Ӏазиз, я Джаббар, я Мутакаббир, я Ваххаб, деха, я ГӀани аьлла, амма АллахӀан цӀе а яьккхина, цуьнга доьху. Амма АллахӀан сифате деха мегаш дац вай хьалха ма-аллара. Я Къудратуллахь аьлла. Иштта деха мегаш дац. АллахӀан сифатца дуй баа мегаш ду, амма АллахӀан сифате деха мегаш дац, ткъа АллахӀах цхьа дакъа дӀадоккхуш волу хьо. Цуьнга вай Делан сийлалла лора, Делан вазалла лора аьлла, дуй баа мегар ду. ХӀай Делан сийлалла, хӀай Делан вазалла гӀо де ала мегар дац. Иза ширк ду, важа а мегаш ду. Цу кепара и ширк а боху Ибн Ӏаббас, радияллаху Ӏанху, тӀедогӀуш ду, кӀорара Ӏаьржа буьйсанна догӀуш долу Ӏаьржа зинтиг санна улле. Вай ма-аллара, и тӀедиъчи, хьуна тӀелеттачи хууш дац иза, и хьуна тӀе а леттина доккха хиллалц. Масала, веччалг муха хуьлу? Шуьш олу милаш тӀе а йогӀий, хьуна юй яц а ца хууш, хьуна тӀе а летий, юьзинчул тӀаьхьа бен, до шен корта хьан дегӀах чу бахийтинчул тӀаьхьа бен, гучу ца йолу хьуна иза. Оццул чӀогӀа милаш йогӀу веччалг. Эцу кепара хӀума ду и. ТӀелетта даьллачул тӀаьхьа хьо цо къовзийначул тӀаьхьа бен ца волу. Иза чӀогӀа тӀехь хуьлу, тӀаккха юха цуьнах дӀа ца валало хьо. ТӀаккха сан вара дас лелийна, тӀаккха олий дӀаволало хьо. И ду и чӀогӀа тӀелатар хьуна. Амма эцу ширках дӀахада веза хьайна хала далахь, ахь лелийнехь, хьан вархӀа дас лелийнехь, хӀунда декъала хилархьама. ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен дега муха боху: «وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي». Со дӀакъаьста хьоьх, шух, хӀай да, аша Ӏибадат деш долчу шу ширках а. Хьажал, дӀакъаьстина. ХӀунда шен дас лелийнера аьлла ширк ма ца лелийний цо? Шен дас лелийнера аьлла ширк цо ца лелийна. Ширках дӀакхаьстина шен да, дас лелош долуш. Ткъа цуьнан да мила хилла хьуна аьлча, Азар, иза хилла, и ширк дина ца Ӏаш, и ширк даржош, и тӀулгаш, и дешкаш, царах делой беш, цӀуй беш, уьш бухкуш лелаш хилла иза, оццул чӀогӀа боьха хилла иза. Ткъа цуьнан да, ткъа цуьнан кӀант ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, Дала шен уллера лаьллина. Халил лаьлла. ХӀунда? Цо ма везара цхьаъ вина Дела. Эцу кепара ширк и хӀун ду боху? «وحياتك يا فلان وحياتي». Хьан дахар вара, я сайн дахар вара аьлла дуй баар. Кхетий? Хьан дахар вара, я сайн дахар вара аьлла дуй баар. Эцу кепара вай Делан бердах вара. Ӏара стигал, хӀун ду, сийна стигал вара, Ӏаьржа латта вара. Ва нана вара. Ва сан бер вара. И шадерг а ширк ду иза. И чӀагӀонаш ма мегаш яц уьш. Вай Дела вара. Вай кхоьллинчу Дела вара. Делан сийлалла вара. Делан даш вара. Иштта дуй баа мегар ду. Амма сан дахар, хьан дахар бохуш дуй баа мегар дац. Эцу кепара: «لولا كليب هذا لأتينا اللصوص، ولولا البط في الدار لأتى اللصوص». Масала, я жӀаьла ца хиллехьара, я догахь уьйтӀахь йолу цхьа бад и ека ца еканехьара, я догахь йолу нӀаьна кхайкха ца кхайкханехьара, и виъна волу къу виъний хуур дацара-кх вайна. Иза Делаца накъост вар ду. ХӀун ала деза? Делан къинхетам ца хиллехьара, и къу гучуваьлла хир вацара. Делан къинхетам ца хиллехьара, хӀокху меттехь цӀе хьан хӀара хилар-кх. Делан къинхетам ца хиллехьара, эццахь чу вузуш вара-кх со. Делан къинхетам ца хиллехьара, эццахь и хуьлуш дара-кх суна. Аьлла, хьуна хилла долу дика АллахӀана тӀе дӀадахьа деза ахь. АллахӀегара бохуш, АллахӀегара вай, цунна дӀадахьа деза ахь. Хьенех ца виънехьара, сан жӀов дӀаяьллера. Иза ширк ду. И хьенех хьуна ваийтинарг АллахӀ ву. Цундела АллахӀ Дала къинхетам ца бинехьара, масала, я хьенех нисвалийтина. Иштта ала мегар ду. АллахӀ Дала хьенех нисвалийтина, цуьнах бахьана хӀоьттина, хӀума ца хиллехьара, хьан гучу суьртана тиша хьал дара хьуна сан. Иштта ала. И дешнаш чӀогӀа коьрта ду. Хьенехо суна гӀо ца динехь, дӀаяьллера сан жӀов ма ала мегар дац иштта. Ала дезаш дерг муха ду? АллахӀ Дала и хьенех ваийтина, цуьнах бахьана хӀоттийна хӀума ца хиллехьара, дан хӀума доцуш виснера-кх со, масала. Аьлча, АллахӀа дина хуьлуьйтуш ду, ткъа цо дина ду иза. И хьенех, виъна волу хьенех АллахӀа ваийтина ву. Хьуна и до, и цӀеххьана и хӀума гайтар АллахӀа гайтина ду хьуна. Я хьуна цӀеххьана цхьа хӀума дагадаийтар АллахӀа дагадаийтина ду хьуна. Ванех цига и ду хьуна хьажалахь аьлла. Ткъа хьо самавоккху, хьо самаволу. Иштта кхидӀа. Цундела мегар дац, я эцу кепара мегар дац, ما شاء الله وشئت, АллахӀана лиъна, хьуна лиъна. Аьлча АллахӀца дӀахӀоттош ву. Вай хьалха ма-дийццара, тӀаккха элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «أجعلتني لله ندا؟» Ткъа Делаца дӀанисвий ахь ша боху. АллахӀана лиъна, хьуна лиъна. Иштта ма ала. АллахӀана лиъна, юха хьуна лиъна. ХӀунда? «وما تشاءون إلا أن يشاء الله». Шуна цхьаллиг цхьа хӀума лаа ма ца лаьа, дуьххьара АллахӀана лиъначул тӀаьхьа бен. Аьлча хьуна цхьа хӀума лиъна, АллахӀана лиъначул тӀаьхьа. Цундела муха ала деза? АллахӀана лиъна, юха хьуна лиъна. Амма АллахӀана лиъна, хьуна лиъна хили олий, ахь динарг АллахӀца накъосталла ду, цуьнах тоба дан деза. И хӀумаш Ӏамо дезаш ду ийман диллина болчу наха. «من حلف بغير الله فقد كفر أو أشرك», боху, رواه الترمذي وحسنه وصححه الحاكم. Иштта Тирмизис далош долу хьадисехь боху, мила валахь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ воцуш кхечуьнца, АллахӀ цӀарца доцуш, я цуьнан сифатца доцуш, кхечуьнца чӀагӀо йиний, цо АллахӀца керстаналла дина я ширк дина. И шиъ цхьаъ ду иша. АллахӀца накъост вина цо. ХӀунда аьлча чӀагӀо АллахӀца бен я мегаш дац. ЧӀагӀо АллахӀца бен я мегаш дац. АллахӀан сифатца, АллахӀан цӀарца. И хаа дезаш ду. Делан эвлаяашций я пайхамаршций чӀагӀонаш я мегаш дац. Вай пайхамар вара ала мегаш дац. Вай Делан эвлаяъ вара ала мегаш дац. Вай устаз вара ала мегаш дац. И ширк ду иза. Хьайна лаахь къобалде иза, хьайна ца лаахь къобал ма де иза. Хьайна лаахь баха, хьайна кӀордаллалц. Ахь жоп лур ду цунах. Хьайна лаахь нисло, декъала хин верг хьо ву. Декъаза ваьнна верг хьо ву. Цундела хьайна лаахь тӀелаца, айхьа хӀинццалц лелийнехь леладан тоба а де, дохко а вала. Хьайна лаахь чекх дӀа а вала. Тилавелларг хьо ву, галваьлларг хьо ву. Нисвелларг хьо ву, хьо нислахь. Цундела и зен, пайда шиъ а хьуна боьлхуш бу. «من جاهد فإنما يجاهد لنفسه», боху Дала. Шу нисделли, шайна дика ду шуна. Дика Ӏамал йини аша, шайна дика ду шуна. Вон Ӏамал йина, иза шайна ду шуна. Аьлча и дика хьуна хьан догӀуш ду, и вон хьуна хьан догӀуш ду, къа хьуна хьан догӀуш ду, мели хьуна хьан богӀуш бу. Ялсамане воьдург хьо ву, жоьжахате воьдург хьо ву. Цундела хьайгахь и далахь дӀадаккха. Хьайгахь и далахь дӀадаккха. Ахь и дӀадаьккхича, тӀе кхечаша ца даьккхича, охьадолуш хӀума дац хьуна. Хьайгахь далахь и дӀадаккха. Иза кепара АллахӀца бууш болу дуй, иза ша буучу хенахь, иза бакъ болуш баа безаш бу. Аьлча ахь чӀагӀо еш долу цхьа хӀума, хӀинца ахь дуьйцуш дерг бакъ хила дезаш ду. «لأن أحلف بالله كاذبا أحب إلي من أن أحلف بغيره صادقا». АллахӀца ахь чӀагӀо ечу хенахь, бакъонна тӀехь ян еза ахь чӀагӀо. Аьлча, масала, ахь цхьа хӀума ду олуш дуй бууш бу, я ахь цхьа хӀума дац аьлла дуй бууш бу-кх, хьоле хьаьжжина. Ахь иза бакъ болуш баа безаш бу, аьлча, ахь ду бохург долуш я дац бохург доцуш. АллахӀан цӀарца харц дуй ма баийлахь, эхарт дийнахь жоп дала дезар ду хьан. Иштта Хьузайфега, радияллаху Ӏанху, хьадеана кхин хьадис ду Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تقولوا ما شاء الله وشاء فلان، ولكن قولوا ما شاء الله ثم شاء فلان». Аша ма олийла: «АллахӀана лиъна, хьенехана лиъна». Аьлча и хьенех, и мила валахь, эцу АллахӀца дӀа ма нисвойла аша. Аша муххале олийла: «АллахӀана лиъна, юха хьенехана лиъна». ХӀунда аьлча вай хӀинца ма-аллара: «وما تشاءون إلا أن يشاء الله». Шуна лаа ма ца лаьа цхьаллиг цхьа хӀума АллахӀана лиъначул тӀаьхьа бен. Цундела вай лаамаш даиман АллахӀан лааман, АллахӀан омаран бухахь бу. Ма-аллара, малакул мавта, Ӏалайхиссалам, Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабан, радияллаху Ӏанху, садоӀа оьцучу хенахь, Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна кӀеда хилла и шен сахьаби вон аьлла. ТӀаккха малакул мавто муха аьлла, Ӏалайхиссалам, ша векал доллушехь, ша ницкъ боллушехь, ницкъ болуш ду-кх и маликаш. Масала, цхьа тӀам тухий, цара латта бертал доккху. ГӀала чу туху цара. Амма хӀетте муха боху цо? АллахӀан омра доцуш, я чуьркан са хьан ма ца оьцу ша. АллахӀан омра доцуш, я чуьркан са хьан ма ца оьцу ша. ХӀунда? Чуьркан да мила ву? АллахӀ ву. Чуьркан Дела мила ву? АллахӀ ву. ТӀаккха АллахӀан долахь йолу и чуьрк, Цуьнан са кхечо хьаоьцийла ма яц. И цуьнан, и долахь ерг вуй шен, цуьнан Дела вуй, цуьнгара пурба доцуш. Аьлча Дала гойтуш ду цу маликанна ша Дела хилар цу чуьркан. Ялахь и жима, я нана йоккха стигала хуьлийла, Раббул Ӏаршил Ӏазим ма боху иза Дала. Уггар йоккха йолу Ӏаршан Дела ша ву боху Дала. Уггар жима йолу цу чуьркан Дела и ву. Цундела шен пурба доцуш, АллахӀан пурба доцуш, я чуьркан са схьа ца оьцу хьуна ша. Амма ийман дина волчу стеган са кӀеда, мерза, хаза хьаоьцу хьуна ша, маьӀна аьлла, цо са ма-гатте, ша хаза хьаоьцур ду хьуна цуьнан са аьлла. Цо гойту, я са дӀа ма ца оьцу, я цхьаьллиг цхьаьна цхьа хӀума ма ца лаьа, АллахӀан лиъначул тӀаьхьа бен. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта кхечанхьа бо Ибн Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, далош долчу хьадисехь: «لا تحلفوا بآبائكم». Ма буийла аша дуйнаш, я ма йойла аша чӀагӀонаш шайн дайшах. «من حلف بالله فليصدق». Мила валахь а, АллахӀца чӀагӀо еш валахь, цо бакъ долчун тӀехь йойла чӀагӀо. Масала, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хӀара дан ма дацара, я валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, и дан ма дара олучу хенахь, цо и ду, дац бохуш долу хӀума бакъ хуьлийла. Харцонна тӀехь харц дуй бууш ма дойла цо и.